Unnuk manna Illermi nunatsinni ilinniartitsisut kattuffiata imakkip ukiunik 25-nngortorsiornera pillugu pulaartoqassaagut. Uummannamigooq kukkukuuaqqat, ila Suummi taava. Nalunaaquttap akunnerini 24-ni arpatsitsineq arfininngornermiit sapaammut Uummannami Nuummilu pisussanngorpoq. Qujasaarutinik videoliortartumik aamma pulaartoqassaagut. Illermut isiginnaartartut tikilluaritsi. Ilinniartitsisut kattuffiata imakkip kattuffittut ukiut 25 iligineranut allatillugu kattuffiup siulittaasua Ina Heilmanni. Kattuffimmilu suliaqartarsimasoq ilinniartitsisoq soraarneq Juaat Reimer maani pulaartoraassi tamassa. Qujanaq. Tassa taava siullermik kattuffissi ukiut 25 pilluaritsi. Qujanaq. Qanoq misinnarpa taama ukiut 25 liisut kattuffissi, Ina? Tulluusimaarnarpoq, nuannerlunilu. Ukiut kingullerli eqqartuilluta qanoq 25 liisissanerlutigu kattuffipput. Utimut eqqaasassat ikinngeqaat. Juaat, illimmi aamma kattuffik taanna, ja, peqataaffigisimagakku qanoq aamma ukiut 25 liinerani misigaat? Tassa aamma nuanneqaaq eqqarsaatigalugu aallartinneraninngaanniit peqataaffigisimallugu taamannak imatut ingerlalluarluni suli ataatsimeersuartarnerni ingerlatsisartoq malinnaaffigalugu nuannerpoq. Suu. Ina, qanoq malunnartitsissamaarpisi ukiut 25-nngortorsiorneq allatillugu? Ja, arlaliupput, kisianni pingaarnerpaajuvoq tassa imakkip oqaluttuassartaa naqitanngorlugu atuaganngortikkatsigu. Taannalu saqqummersinniarparput ulloq taanna imakki pilersinneqarnerani imaattoq. Ulloq atorneqarsimasoq 12. oktober atuagaq saqqummissaaq. Tassani Tupaarnaq Rosing Olsen suleqatigalugu atuakkiortinnikuuarput. Taamatullu raatiukkut aallakaatitassat marluk aaqqissuuppai. Aamma TV-kkut isiginnaagassiaqalaassaaq aamma. Taassuma saniatigut sinerissami ilaasortagut eqqarsaatigalugit aamma ilinniartitsisut ulloqartaramik oktoberip tallimaani. Taanna oktoberip tallimaat eqqoqqissaanngikkaluarlugu kisianni imakkip ullua, 12. oktober ulloq taanna sinerissami ilaasortatsinnut kaffillissaagut. Taavalu maani aamma Nuummi immikkut aamma malunnartissallugu. Taava kingusinnerusukkut kattuffik ataatsimeersuartussaagami novembarimi. Tassani aamma malunnartissavarput siulittaasuusarsimasullu peqatigalugit imaat unnussiuaqatigiittussaavugut. Aggustip, massakkut aggustiuvoq ukiaq. Aasaq qaangiuttoq. Ilinniartitsisut tassa sulilertarfiisa naligiimmassuk. Tassa aasarsioriarputit illit. Ilaatigut suu. Aasarsioruit qasuersarluarpit? Suu, kisianni amigarsivunga silarput imaattoq. Killeqalaarami silatta killeqartippaa qanoq iliorsinnaanerput. Tassuunartaatigut killeqalaarpoq sinnera tassa ajunngilaq aamma ernutannguartaarnikuugatta feria nalaani nuanneqaaq. Tassa taava massakkut ilanngutassiamik Sisimiut TV-ata sulianik takusaqalaassagatta. Taava ilinniartitsisut kattuffia imak oktober ulluisa 12-aani ukiuni 25-nngortorsiortussanngormat. Tassa taava tassaninngaanniit Sisimiut TV takusassiassaqarpoq. Nalunnguarfiup Atuarfiani ilinniartitsisut nutaajunerusut ilagaat Emma Lennert ukiunilu 30-nngulersuni Eva Lynge maannamut sulivoq. Forskolelærertut suleqqaariarluni kingusinnerusukkut ilinniartitsisumut atuarluni. Atuartuutiginikuusama meeraa massakkut ilai atuartuutigivakka. Ilumoorpoq. 2021-mi ilinniartitsisutut naammassivunga. Taava ukioq taanna Nalunnguarfiup Atuarfiani aamma atorfinippunga. Meeqqat ilikkagassaanik atuartitsineq Kajungernartuutikkamikku atorfitsik nuanneralugu ilinniartitsisutut sulipput. Nuannersorujussuuvoq paasillugu atuartut ilikkarnissaannut suliniutit iluaqutaasimasut, taava takusinnaallugu oqanngikkaluartorluni ilikkagassani ilikkaraanni. Nuannersorujussuuvoq. Imaattarnikuuvunga. Ilinniartitsisunngorusunnikuuvunga nuannarigakku meeqqanik sullissineq, taavalu meeqqat ineriartorneranut malinnaaneq, ineriartortut malugisinnaallugit, ilisimasanik ingerlatitseqqiineq. Tassa taanna nuannersuaq meeqqallu ullut tamaasa sullinneri uanga nuannarisuullugu. Atuartut naatsorsuutiginngisamik oqariasaartarneri. Ullut tamaasa qungujutsitsisarput. Sualummik uku nukarliit oqariasaartarneri quianartaqaat. Aamma nuannaarnermik pilersitsisarput. Ilinniartitsisut meeqqat atuarfianneersut kattuffiat naalisarlugu taaneqartartoq imak marluullutik ilaasortaaffigaat assigiinngitsorpassuartigut tassannga sullinneqartaramik soorlu aningaasarsianik tunngasunik. Aktivitetsplani tjekkertissinnaagamik eqqortumik akissarsiagut inissisimanersut imaluunniit tiimit tunniunneqartut naapertuunnersut akissarsiatsinnut. Ilaasortanut isumasioisaramik. Arlaannik oqaluuserisassat ilaasortanut apeqqutigisarpaat. Taava isumaqatigiinniarnermi ilaasortat isumaat ingerlanniarsarisarpaat. Atorfeqarnermi illersorneqarneq taavalu kattuffittut ataatsimoornerat nukittoqutaalertarnera sulinermi atugassarititaat sumiippat tamakku erseqqissumik nassuiarneqartarneri tassuuna iluartorujussuuvoq imakkumi ilaasortaalluni. Aamma soorlu ilinniartitsisut naammagittaalliorfigitissimappat arlaannik angajoqqaami atuartumilluunniit taava tillidsmanderput aamma illersuisussatut sassartarpoq. Kisianni aamma uku sulisutut periarfissat imaluunniit pisinnaatitaaffii ullut ilaanni paaserusuleraanni tassa imakki imaluunniit maani TR-i atorneqartarput. Qangaanerusumut sanilliullugu teknologia atorlugu sulineq sorpassuartigut ulluinnarni atugaavoq aamma atuarfimmi. Uanga annerpaamik taanna elektronikkimi imaluunniit IT-mi atuartitsineq taanna maluginerpaajuara. Assigiinngitsorpassuarnut iserluni koderpassuit kiagunnarisorujorujussuuakka. Atuarnermi anitsiarfiit siornatigut timi aalatinnerullugu pisaraluartut ullumikkut aamma allanngorsimapput. Anitsiarfimmi sammisaqaqatigiinneq imaluunniit pinnguaqatigiinneq arlaat sunaluunniit ila ataatsimoorfigisarparput. Massakkut malugisarpara meerarpassuit immikkut tamarmik mobilertik sammigaat. Taakkuusarunarput aamma immaqa ilaannikkut kiserliortartut. Ukiut ingerlaneranni sulinermi atugassarititaasut qularnanngilaq nutartertuarumaartut immallu sulinermini misilittagai naleqqussarfigiuassailu aallartilluareerput. Kisianni aamma ilinniartitsisut atorfeqalernermi aatsaat ilinniarnivinnartaa pivoq, naak ilinniarfissuarmi ilinniarnermi sakkussanik allanik pigaluarluta. Kisianni timitalimmik sulinertaa aamma allaanerunermut. Kisianni tassa nuannertorujussuuvoq. Tassa aatsaannguaq ilanngutassiaminngaanniit ilanngutassiaasoq. Tassa ilisarisimassavarsi nassuiaanerit. Tassa ilinniartitsisutut sulisuuneq inuiaqatigiit iluanni suliffiit tamaviaarnarnerpaat ilagimmassuk kialluunniit nalunnginnamiuk. Tassa taava taassuma iluani inissisimanerup kattuffilerini iluani kattuffiup suliai pingaarnerit maanna suuppat naatsumik oqaatigissagukkit Elna. Tassa maannaqqissaaq eqqarsaatigissagutsigu assigiinngitsunik suliaqartarpugut siullertut soorunami ilaasortatta atugassarititaanik saaffiginnittullu allat suliaralugit ilaasortatta saaffiginnissutaat sulinerminni atugassarititaasunut tunngasunik apeqquteqarpata imaluunniit suliassartanissimappata taakku tassuunartaatigut ikorfartarlugit aqqutissiuullugit pisarpagut. Taava ukua kingulliit angusagut eqqarsaatigissagaanni soorlu højskolit nunatsinniittut marluk isumaqatigiissuteqarfigilernikuuagut. Aammalu efterskolinut isumaqatigiissutit aamma nutarterput ukioq manna. Taassuma saniatigut aamma suliat pingaaruteqartut massakkut ingerlapparput, suleqatigiissitaliornikuuvugut tjenestemandspensionistit atugassarititaat maani nunatsinni Danmarkimilu assigiinngissutaat pillugit misissuisitsineq ingerlapparput. Qulaajaasut atukkat qanoq assigiinngitsiginerannik. Taakku immaqa pingaarnertut taasinnaavakka. Tassa taava angusaq kingulleq nuannaarutiginerpaasat suua? Tassa taama ukiut 25-leriaaseq taama apererusunneqarama aamma. Siulittaasutut sassarninni aamma eqqaanikuuara imaat kissaatigalugu imakkut pileqqaarnermit nalaani ukiulli ingerlanerini inuiaqatigiinnut pissutsinut oqaloqataasorujussuunikuuvoq. Aammalu atuarfinni atukkat, nunatsinni meeqqat atuarfiini atukkat saqqummiuttarlugit imaattoq aaqqitassat imaluunniit suliassartaat taakkua. Isumaqarpunga massakkut taakkua aamma saqqummeqqittut. Qanoq oqaloqataanerulernerput taanna malugivara aamma iluaqutaasoq. Kisianni angusaq taanna eqqarsaatigissagaanni tassa højskolit, tassa taakkuupput ukiorpassuit maani nunatsinni højskoleqarpoq, isumaqatigiissuteqarnatillu sulisut peqarnikuupput, maannakkullu taanna piulernikuuvoq, tulluusimaarnartuullunilu aamma. Juaat, ukiut arlariit ilinniartitsisut sulereerlutit soraarniuvutit, soraarneruvutit. Soraarninngornermi suna malugisassaava? Ukiorpassuit sulereerluni. Ullut allanngorsimassaat, nalunaaqutaq allanngorsimassaat, taamaappa? Taamaappoq aamma soraarninngornissaq eqqarsaatigileranni aamma tamakku eqqarsaatit aallartittariaqarput. Aap. Ima tusartuartaratsigu inuit arlaat nuannaralugu suliffitsik suliartortuarlutik pereerlutik soraarninngoriataartut. Ila ullormiit ullormut imminut tupatsiusallutik pisut. Tamanna pinianngikkaanni imaat qamuuna inukkut imminut suliarilaarnissaq aammalu taanna maqaasinnginnissamik eqqarsarneq, suliamut maqaasinnginnissamik eqqarsarneq piusariaqarpoq. Tassa piareersarluarneq, timikkuinnaanngitsoq tarnikkut taavalu aamma aningaasatigut soorunalimi aningaasat imaat sulilerup nalaanisut amerlatigiunnaartussaammata aamma taanna piareersimaffigisariaqarpoq. Soraarninngornissamut. Aap, tassa. Suu. Kattuffiup angusimasaa ukiut siuliini eqqarsaatigaanni tassa soraarninngortumut aamma tuttarmata. Imatut aperilaassavakkit. Kattuffiup ilaasortamik sullissinerani ilinniartitsisuuniut nalaani angusani maluginiarnarnerpaat illit suutippiuk? Tassa arriitsuararsuarmi una pigukku, soraarninngornerup nalaani atugassarititaasut pigukkit. Arriitsuararsuarmi soraarninngornermut katersat, tassa ilinniartitsisutut katersat, tjenestemandiugaanni pensionimut katersat taavalu massakkut immaqa isumaqatigiissut malillugit atorfeqaraanni aamma katersat arriitsuararsuarmi qaffakkiartornikuupput nunatsinni. Aamma oqaluttuarisaanerup taanna takutereerpaa. Aamma taamaattumik massakkut qulaajaaniartoqarpoq immaqa nunatsinniit soraarninngorluni nunatsinni najugaqaannarnissaq kissaatigigaanni aamma nalunngittariaqartoq aningaasatigut annikinnerungaatsiartumik Qallunaat Nunaannut nuunngikkaanni atugaqalernissaq. Taanna aamma nalunngilarput. Taamaammat aamma taanna oqaluttuarisaanermiippoq, tassa tikisitaanerup nalaaniilli tikisitatut sulisarnerup taavalu aamma nunaqavissutut taaneqarluni sulisarnerup nalaanili taakku aningaasarsiat nikingassutaat pinikuupput taama 1998 tungaanut. 1998-imi aatsaat imaat naligiissitaalluta tikisitaagut nunaqavissuugutta atorfillit tassanngaanniit atugassarititaat aningaasatigut naligiissitaalerput, taamaallaat pensioni kalikattagaasoq suli. Ima paasissavarput massakkut ullumikkorpiaq illit soraarnermussigitit naammagivatit imaluunniit naammaginngilagit? Apeqqutaavoq katersilaarsimaneq. Uanga katersilaarnikuugama naammagisinnaavakka aamma nuliaqarama sulisumik. Aap. Kisianni nalunngilara inuit kisimiillutik tassanngaannaq soraarninngoriasaartut taanna anniaatigisaraat. Imaat Qanoq oqassuunga aamma apeqqutaagami inuuneq ukiut 37 katersisussaagatta iluittumik pensionimik piniarutta. Tassalu 25-liinerminngaanniit ukiut 37, 62-inik ukioqalernermi aatsaagut neqartarlutik. 25-nik ukioqarluni sulilersimagaanni. Juup apeqqutigilaarlara ilanngullugu apeqqummut. Ukiorpassuarni sulereertutit tamaviaarlutit. Nungullarnartumik sulereerlutit. Misigisimavit tassoraarninngorninni ajunngitsumik pineqarlutit? Imatut uanga suliffiga nuannarisorujussuugakku nungullarnartutut ataatsimut isigalugu taanissaa nuannarinngilara. Nuannaarlunga sulisarnikuuvunga naak immaqa artornartunik suliarartaraluarluni taanna atorfik nammineq qinersimasaq aamma ingerlakkusuta ingerlassimagakku imaattoq. Kisianni tassa nuannaartarpunga aamma eqqissillunga massakkut utoqqaliartorsinnaagama aningaasat annertoorujussuarmik eqqarsaatigivallaanngikkaluarlugit. Aap. Inuusuttuuninni ilersimasuuninnilu motorinullu allanullu atugassanut atuernikuuakka aningaasat. Imatut nutaaliorujussuanngikkuma pisariaqartitsinnginnama. Ilna kattuffilerinermi. Tassa aamma ilanngutilaarsinnaavara ila kingullermi isumaqatigiinniarnerni imakkit aamma angusaa qujanartorujussuaq pensionistinut tunngagamik tassa imaat katersat pensionit ilanngartinngikkaluarlugit saniatigut sulisoqarsinnaanera isumaqatigiissutinut ilaammat. Aap. Suu. Ilna kattuffilerinermi suut suliarisarsimavigit aningaasarsianik tunngasuinnaasimassanngillammi. Uani eqqarsaatiginerput pikkorissartitsineq imaluunniit tamakku qanoq sulinerat taasaqarsinnaavit sunik? Massakkut tassa sinerissami atuarfinni imaat sinniisoqarpugut. Taakkulu sinniisut upernaaq manna qinersiffiugami taava nutaat sulilerput sinniisut. Taakkulu maannakkut pikkorissartussanngorput uani septembari naalerpat. Taakku pikkorissarnissaat maannakkut suliarivarput. Kisianni aamma tassunga uiggiullugu imaat sinniisugut, sinerissami ukiut siuliini aamma sinniisooreernikut kisiannili aamma massakkut sinniisugut. Nukittorsarusuppagut imatut paasillugit, ataavartumik, ingerlaavartumik, imaat. Qanoq taasarpaat, opdatererlugit soorlu nutarsarlugit imaluunniit isumaqatigiissutit imaluunniit assigiinngitsut sulinermut tunngasut, imaat apuuttarlugit eqqaasitsissutit assigiinngitsut taakkua ingerlaavartumik uummaarissuunissaannik aqqutissiuunniarsaralugit. Kattuffilerinermi isumaqatigiissuteqarfigisassat arlariusarmat nunatsinni. Kikkut isumaqatigiissiorfigisarpisigit kattuffissinnitsinninngaanniit? Ja, tassa pingaarnertut meeqqat atuarfiat. Taava taakku meeqqat atuarfiat saniatigut Nuummi imaattoq privatimik atuarfeqarami NIFI naalisarlugu taama taasarpaat. Taava efterskolit nunatsinniittut marluk isumaqatigiissuteqarfigisarpagut, højskolit aamma aallartipput. Taava taakku saniatigut aamma ilinniartitsisutut ilinniarsimasut, meeqqat atuarfianni sulinngitsut kisiannili soorlu ingerlariaqqiffiusuni ilinniarfeqarfinni Majoriami ilinniarfissuarmi GU-mi ilinniartitsisut aamma isumaqatigiissusiorfigisarpagut, aammalu allaffissornikkut suliaqartut. Tassa kikkut ilaasortaappat ilinniarsimasut, ilinniartitsisut aamma ilinniarsimanngitsut, sorliuppat? Tassa ilinniartitsisutut ilinniarsimasut ilaasortarivagut taava aamma imaat ilinniarsimanngitsut kisianni tassa atuartitsisartut timelederit taasarpagut taakku aamma ilaasortarivagut taava aamma soraarninngornikut aamma ilaasortarivagut massakkullu aamma ukkatatta ilagivaat imaat ilinniarfissuarmi ilinniartitsisunngorniartut, atualeqqaarnerani ukiut tamaasa imaat pulaarlugit kattuffilerinermut peqatigiiffilerinermut qaammarsaaffigalugit soqutiginninnerulernissaat aallunniarsarivarput. Taakkua aamma ilinniartitsisunngorniartut aamma ilaasortarisarpagut. Ukiuni tullinnguuttuni suna pingaarnertut suliassatut isigaajuk siulittaasutut? Tassa massakkut 23-miippugut, taava 25-mi isumaqatiginninniarneq pisussaavoq. Tassunga piareersarneq ingerlapparput, tassami aallartisarparput taanna. Taava taassuma saniatigut pingaartoq aamma taanna soraarnerit taakku tjenestemandspensioninnut tunngasut soraarnerit atugaannut qulaajaanerit, taakkua takussut naammassippata innersuussinissaq aammalu anguniarnissaat taakkua aalluttussaassavagut. Taava saniatigut aamma kommunini suleqateqarnerput taanna aamma nukittorsarniarsaralugulu aallupparput. Maannakkut kommunit tamangajaasa tassa tikeraarnikuulerpagut, Kommuneqarfik Sermersooq amigaatigivarput, borgmesterillu aamma naapinnikuullugit. So, tassa, ja, suliassaaleqinanngivippoq. Juaat eqqaani issiasoq tusaallugu aamma sulileqqikkusunnarsisaaraluarpoq ilaannikkut. Tassa nuannertorujussuuvoq kisianni isumaqarpunga imaat sulisut taavalu inuusuttut aamma nutaanik eqqarsaatereerlutik atuarfimmut tunngasunik politikkilersornissaat pingaarpoq. Aamma imaat isumaqarama sullivimmi aaqqitassat aaqqikkusutallu qanimut suliarisariaqartut. Soorunalimi imaat nuannertorujussuuvoq siulersuisunilluunniit aamma kattuffilerineq inuppassuarnik naapitaqarfiusarami. Aammalu oqaloqatigiinnernik pissanganartunik aammalu politikkerinik sunniiniarnissamut malersugassat assigiinngitsut aaqqissuunnerini suleqatit amerlasaramik. Taamaammat imakkut nakuarujuuvoq taassuma tungaatigut sinniisoqarfik kusanartorujummik aaqqissuussaagami. Tassa demokratiskiusorujussuugami imaat qinersinerinnaat eqqarsaatiginagu aammalu isumaqatiginninniarnerinnaat eqqarsaatiginagu Elnap taakku taajugai suleqatigiinnerit assigiinngitsut taavalu aamma atuarfiup iluani suleriaatsit maleruagassalersorlugit suliarinikuugatsigit 2010-kkut aallartinnerani taakku massakkut malilluarneqarneri aamma ilikkariartuaarneqarneri malunnaramik. Paarlakaanneri annertusaqaat sinniisoqarfimmi annertoorujussuuneq ajoraluarpoq kisianni ilinniartitsisut pisortaqarfiini kommunini tamani paarlakaanneri annertoorujussuusarput taamaalillunilu suliaq oqimaassinnaasarluni, oqimaattariaqanngikkaluartoq. Takuat, ukioq manna Ilinniartitsisut Kattuffiat ukiuni 25-nngortorsiorpoq. Tassa tamanna pillugu maani pulaartuullatsiarsinnaasut qutsavigaassi. Ukiut 25 amerlagaluaqaat oqaluttuarnissarsi sivikitsoq. Ja. Oqaluttuassarpassuaqaraluarmat maani killittariaqaratta. Qujanaq pulaarassi. Qujanaq. Tassa sammisamut allamut massakkut saassagatta, tassa Uummannami sammisassaqassagatta. Avannaani Uummannami kukkukuuteqarneq aallunneqarpoq. Hilka Nielsen kukkukuutilik alakkarterparput. Uummannami kukkukuuteqarneq. Nalunaartarpoq arnaviaminut. Nerisassaqartillugu. Ilaqutariit aamma tamarmiullutik pisuttuartarput maanga ungasilaaratta illorput manna. Taava pisuttuaraangamik ilaqutariillutik alakkaasarput ilaanni popcorninik nassarlutik, kukkukuunerisinnaasaannik nassarlutik alutorineqartaqaat. Kukkukuuteqarlunimita qanoq misiginarpa? Ilangalunga nuannertorujuuvoq aamma misigissuseq allaalluni. Imaat eqqissisimanartorujuuvoq. Sualummik ulapissimalluni soraarluni ilangalunga eqqissisimaarluni. Eqqaaneerujuinnarluniluunniit. Sunimmita nerisilerpai? Ima spaghetti bolognese. Taava suaasani ilanikuuakka immunforsvareqarnerussammata, oreganollu imaattoq paprikallu ilanngullugit. Taava takusinnaavara meeqqanik pajuttoqarsimasoq peqannginnerma nalaani nerisassanik pajuttarami. Helga Nielsenip qangamita kukkukuuititaarpa? Ukioq kingulleq juunip aallaqqaataani meeqqat ulluanni kukkukuuisinikuuvunga Kujataani savaatilinni. Tassani kukkukuuisigama sisamat siunertarisimavara Uummannami imaattoq ukiuunerani manniit nunguttarmata imaattoq manneqarnissara taavalu imaattoq meeqqannillu ernuttannillu inuuissiortoortarama manneqanngiffiup nalaani. Taava meeraallungalu aamma takorloortarnikuugakku imaattoq meeraaninninngaanniit immaqa takorluugunga kukkukuuiteqassallunga manniliortartumik. Tikeqqaammata kukkukuut annertoorujussuarmik alutorineqarput. Taava imaattoq eqqarsaatigisimanngikkaluarpara imaattoq taamarsuaq alutorineqassasut. Taava aamma imaattoq kukkukuut alakkarneqarlutik imaattoq atuakkatigullu fjernsynikkullu filmikkullu kisimik takuneqartartut kisianni nammineq qanimut siullerpaamik takullutik. Taavalu kukkukuunik paasissutissat annertuut imaattoq tuniorartarpakka ulluinnarni qanoq imaattoq suliassaanersut, qanoq pisariaqartitsiginersut. Taava meeqqat atuartut aamma pulaartarput maanga kukkukuunik alakkaallutik paasisassarsiorlutik. Takuat Uummannami kukkukoorpalaaq. Maannakkut toqqaannartumik attaveqarfigaarput Uummannami kukkukuutilik Helga Nielsen. Hallo, Helga Nielsen. Hallo. Qanoq ippit? Ullumikkut ajunngeqaanga. Immaqa kukkukuutit ajunngeriarmata aamma ajorpallaanngilatit. Tassa peqqinngeqattaarama una ima ulluni kingullerni. Ilanngutassiami kukkukuutitit takusaqarfigaavut, avannaani kukkukuut akuttusarmata alutornarput. Qassinik massakkut kukkukuuteqarpit? Anginerit massakkut arfineq-pingasuupput. Taava ippassaq ullumilu tukertoqarpoq sisamat. Taava taakkua oqarutta imaat 12. 12 uku piaqqat ilanngullugit uku, naa, piaqqat imaat. Saattormiut pisussaavai Norsap Ilunallu Frikullu imaat. Alliimilaariarpata ivatitsivimmiilaariarlutik Saattunut nuussapput. Taava tassa kukkukunuku aamma meeraallutali takorloortaratsigit kiattuni aatsaat kukkukuuteqartoqarsinnaasoq. Uummannaq soorunami aasakka aamma kiattarput, kisianni ukiukkut soorlu ississinnaasarluni. Kukkukuunukua Issittorsuarmut aamma qanoq oqartarpa kukkukuusinnaasut? Tassa massakkut paasivarput, pitaareqqaarakkit ernumalaarsimavunga kisiannili paaserusullugu misilikkusullugu. Taava issinnerpaaffiani imaattoq minus 37, imaattoq anoraa ilanngunnagu, anigorpaat taava aamma kissarsuuteqartikkakku kukkukuut inaa aamma oqorsarluagaangamik imaattoq kiffiusersorlugu inaa. Sooruna kukkukuuteqarpat tassa manninnik pisisoqartarniassammat, kukkukuut amerliniassammata, taamatut eqqarsarlutit kukkukuuteqarpit? Siunertarivara manneqartitsinissara, aamma sikusartumiikkatta manniit ajornartitsisaramik imaat februariminngaanniit umiarsuaqarnissap tungaanut ilaatigut utaqqisinnaasarluta. Taava timmisartukkut massakkut tikittalernikuupput. Aamma ingerlaannaq nunguttaramikkit pisiniarfinni. Taamaalillunga siunertarineruinnarpara manneqartitsinissaq. Taamaakkaluartoq aamma kukkukuut nerillugit misilinneqarusuttarami iluittuni friskinik misileerusuttunik aamma peqartarpoq. Taava uku imaattoq tukertut eqqarsaatigalugit angutiviat amerlavallaaraangata taamaalilluni aamma periarfissinneqartarput. Aamma iluatsillugu apeqqutigerusunnarami pissutsit maannakkut nutaat atuummata pissutsinik nutaanik aamma oqaaseq una Kangaamiormiutoorlugu ikuluukiskit kukkukuaraq taanna oqaaseq atorneqartartoq. Illit ikuluukiskinik kukkukuaraateqarpit? Tassa taamaappoq, nerisaat aamma imaattoq kalaaliminiupput puisneqaat, imaattoq qilalukkaneqaat, tuttutortarput, umimmaanneqaat, sinnikutortarput nerisassanik taava imaattoq allaanerulaaraarput ukua kukkukuujutikka Europamiuninngaanniit. Meeraallutilli kukkukuujuteqarnissaq eqqarsaatigisarsimanguatsiarakku qanoq ilillutit Uummannamut apuuppigit? Tassa Qanisartuumi savaatillit imaattoq aperisimavakka imaattoq pisisinnaanerlunga tamannalu iluatserujussuarsimavara imaattoq sisamanik nassarlunga imaattoq Qaqortuminngaanniit Uummannamut angerlaannikuuakka sisamannguit. Taakkua assut alutorineqartorujussuupput allaat Amerikkarmiut allaaserinikuuaat, takornariat takusimagamigit Uummannami kukkukuut. Uummannami tikissagaanni kukkukuut aamma takuneqaqqaartariaqartutut maannakkut inissisimavugut. Aamma inuit eqqarsartaasii allanngortitassaasartut qimmeqarfiugassi. Taava qimminnguup qaasuttorsuummata suulluunniit oqummiunniartaraat. Ila soorlu kukkukuuaqqat aamma illinnalaassassi imaattoq kalaallit qimmiinut. Taakkua qanoq paarisarniarpisigit kukkukuuaqqat qimmip tungaanut? Imaattoq ungaluugaqarput taava qimminik pulaartoqartarput. Qimmeqarfimmiuugatta soorunalimi tupinnartua imaattoq nerineq ajorpaat, kukkukuut qimaasarput iniminnut taava qimmit taakkua nerisassat imaattoq tunngaviginerusarpaat, nerisassat kimittuut naamasimagaangamikkit imaattoq aggertarput taavalu qimmiaqqat ajornartorsiutigisarlutigit kisianni ajornartorsiut aaqqipallattarparput kikkut qimmerineraat paasigaangatsigit oqaloqatigiissutigalutigu ajornartorsiut sukkasuumik aaqqinneqartarpoq. Tamanna aamma tapersersorneqarnerani aamma tunngaviuvoq imaattoq ikioqatigiinnertigullu imaattoq ajornartorsiut aaqqipallattarparput. Tassa immaqa oqartarputit kukkukuujutikka qimmit qaqqussanngilaat. Aallaqqaammut annilaanganartorujuuvoq, angutiviaatiga Suluk tikiussara ima qimmerlu paanikuupput peqanngitsugut. Taava taamaalilluni ajorsarluni tammarnikuuvoq taamaallaat meqquluat kisimi nanillutigu. Taava sukkaannaq tukertitsisarfimmi pisipallassimavunga tikisitsillunga timmisartukkut taava sapaatip akunnera manniit taakkua siulliit katersupallassimavakka qulakkeerniarlugu angutiviaqarnissara. Massakkut angutivia Finni taaka ittoqutaavoq. Taava Kukkukooq tikiussaaq Qanisartuuminngaanniit ningioqutaasoq qernertoq ningimik ateqarpoq. Tassa Akkaakuma, Attaakuma, Aanartik eqqaamallugu ningi taaguuteqarnera atorluaannarlugu atseramikku aamma nuanniippoq. Tassa taava aamma videonnguamik takuarput kukkukuusivimmi kukkukuusivik eqqaanut ulapittutit. Allaanngilaq kukkukuut qimmiusimasinnaagaluartut. Kia kukkukuujupput. Kukkuuteqarnerani qanoq imminut piumaffigisariaqarpa? Tassa pingaaruteqarpoq allatulli uumasut nakkutigilluarnissaat. Taavalu isumagilluarnissaat ullormut imertorujussuusarami manniliornissaminnut. Taava imeq salittarpara ullut tamaasa. Taava qulakkeerlugu nerisassai peqarnersut. Ullaakkut unnukkullu nerisassat isumagisarpagut. Taava kaperlattartumiippugut aamma. Taarsiinnaleraangat Uummannap illikkormiut qullilernissatsinnut aamma tunissuteqarnikuupput. Taava taamaalillutik ullaakkut ataatama ikittarpai, taava unnukkut uanga isumageriarlugit innartittarpakka arfineq-pingasut qeqqata kingorna. Taava qulleqamikkaangat tassa sinittarput taartumi. Taava qaammaannalernerani kukkukoortarput ullaassakkut pingasut eqqaani, sisamat eqqaani. Nalugamikku unnunnersoq. Suleqatigiilluaqaagut nunaqqatigiit, aamma Pilersuisoq imaattoq Timiusiorfillu ima tunissuteqartarput tuninngisaminnik, taava Timiusiorfik manniit iffioraangamik imaattoq qalipaat katersuussuttarpaannga, taava taamaalillutik kalkeqartitsilluarlutik. Taava qaqortuliat, iffiat qaqortut imaattoq tuninngitsuukkat aasarpakka, naatitat ajortinnikut asiusut aasarpakka, taamaalillutik imaattoq akeqanngitsumik aamma tassuuna nerisassanik pissarsisarput eqqaavimmi ingiinnanngikkaluarlugit. Tassa tulliani Uummanniaruma avataaninngaanniit kukkukoorpalaartoq tusaagukku nalunngilara Hilkap kukkukuutai kukkukoorpalaartut. Ja. Hilka Nielsen, Uummannami kukkukuutilik. Massakkut amerlinikuugatta. Aap, Hilka, unnuk manna tamaani illamik pulaarsinnaavat, qujanarujussuaq. Aamma ajunnginniarisi angusaqarnissassinnik kissaappassi tamassi. Ja, qujanaq ilissilu, qujanarlu tutsiukkassi. Maannakkut arpattarnermut tunngasumik sammisaqassaagut. Maaneeqatigaara Anton M. Petersen arpattartoq aamma arpatsitsisartoq. Tikilluarit maanga. Aamma iluatsillugu eqqaaniippoq oqaatigereersinnaasara, quiasaarinermik suliaqartartoq Paalu Willumsen. Aamma tikilluareerit. Tassanilereerikassi taamatut aallartinneqaagut. Iluatsillugu Paalu, illit aamma arpattarpit? Timersortartuugallarama arpattarnikuuvunga kisianni massakkut qangalinngorpoq. Paaserlunga arpakkama. Aap. Soorluuna arpattuaannartussasut isikkoqaraluartutit. Tassa firmafodbolderpugut massakkut Faarik, taava taanna atorluarlugu arpalaartarpunga kisianni arsaqanngitsoq qangaliuvoq arpakkama. Illit Antuummi arpannermik suliaqartuugakkit illit arpattalerpit? Uanga 2000 qassimi immaqa 8-ni missaani arpattalerpunga aatsaat. Tassa taanna samminiartigu arpanneq taamatut aallartilaarpugut. Tassa nalunaaquttap akunnerini 24 arpatsitsineq arfininngornermiit sapaammut Uummannami Nuummilu pisussanngorpoq. Arpatsitsineq taanna aningaasanik katersuiniarneruvoq. Neriuffiit Kattuffiata katersuiniarnissaanut tunniussassanik katersuiniarnerusoq. Nuummi pisussaq arpannermut aaqqissuussisartut Tour de Nuummeersut ataqatigiissaarpaat. Taakku sinnerlugit maani tassa issiaqataasoq Anton M. Petersen, Antuut. Nalunaaquttap akunnerani 24-ni arpatsitsinissamik isumassarsiaq qanoq aallartikkami? Tassa nalunngisatsitut Uummannami pisartuuvoq taanna 24 timer arpatsitsineq, Siku Crossikkut aaqqissuuttagaat. Taava ukioq manna Mika Lyberthip Tour de Nuuk aperisimavaa, maani Nuummi aamma aaqqissuussinnaannginneripput, uagut ikiuulluta taava taamaalilluta suleqatigiinneq aallartippoq, piviusunngortussanngorlunilu arfininngorpat. Paaseqatigiillusi, suleqatigiillusi siunertaq unaavoq. Tassa taama suleqatigiippisi? Ja, tassa tamatta anguniagarput ataasiuvoq tassa aningaasanik katersorniarneq Neriuffiit Kattuffianni tunniussassat. Tassa siunertaq ajunngitsoq eqqarsaatigalugu arpanneq peqqinnartoq, inuuneq peqqinnartoq taamatut ilaa. Ja, tassa taamatut. Nalunaaqutap akunnerani taakku 24 qanoq suleriaaseqarfiussappat? Tassa ulloqeqqanut arfininngorpat aallartissuungarpalluta NSB Klubhusiani, ulloqeqqalernerani naaperratissuugut, taava allatsissuugut, taava allatsereerutta arpalluta aallartussaassuugut, taava nammineq kajumissutsimik sulisoqassuugut, taakkua nalunaarsorsavaat arpattut qanoq takitigisumik arpassimanersut, taavalu taakku katersorsimasaat registrererlugit aningaasat tunniussassaat arpassimasat ataasiakkaat. Eqqoriarpara Nuummilu Uummannamilu arpattoqalerpat nalunaaqutaq eqqortoq ataaseq aallartiffiussasut taamaappa? Tassa taamaappoq. Qassinut aallartissappat? Ullup qeqqanut aallartissaagut. Tassa Uummannami Nuummilu aallartitsisut ataaseq seqqorpat ataatsikkut aallassappat arpattut. Tassa taamaappoq. Suu. Qanoq sisutigisarpit tamakkua taama aaqqissuussat? Pilersaarnera imaluunniit. Tassa ingerlannera. Aallartinneraninngaanniit ullut tassa naammassinissaanut. Tassa una ulloqeqqanut arfininngorpat aallartikkutta taava arpanneq naammassissaaq sapaatiuppat ulloqeqqanut aamma. Tassa ima 24 timer iluani taanna arpassinnaasarput tamaat arpassaagut, kilometerit amerlanerpaat anguniarsaralugit. Ajugaasoqartarpa taamatut aaqqissuussineq? Tassa uani siunertaagami katersuiniarneq imaappoq arpaqataaniaruit taava illit sponsorissarsiussaatit oqartit, kammalaatit, ilaquttatit, suleqatitit aperissavatit sponsorerisinnaanerlugit, taava oqarsinnaavutit kilometerimut 5 kroner, imaluunniit aningaasaq aalajangersimasoq tunniussinnaavaat. Taava taakku arpareeruit tamarmik katissapput, taava taanna inernera Neriuffiit Kattuffiannut nakkartinneqassapput konto. Iluatsillugu Paali eqqaanauternaaravi taamatut aaqqissuussiniartut nassuiaataat paasinarpa? Aap, joo. Qanoq paasinartunut soorlu? Tassa katersuiniarnermut tunngatillugu arpattoqarniarpoq. Taavalu kilometer arpassimasaat aningaasanngorlugit tiguneqarsinnaapput ajunngitsumik. Siunertalimmut. Ja. Ajunngitsumik siunertaqartutut taamaalerneq ilaa tusaasinnaavoq. Suu. Aningaasanik katersuiniarnerummat qanoq tamanna ingerlassava? Tassa arpattartut ataasiakkaat oqareernittut sponsorissarsiortussaapput. Taava taakkua isertitaat kontomut ataatsimut Uummannami Nuummilu Cyclocross kontuanut nakkaatissapput tamarmik. Taava taakku naggataani katinneqassapput aningaasat qanoq amerlatigisut katersorsimanerigut taavalu Neriuffiit Kattuffiannut katersuiniarneq aallartippat taakku tunniunneqarumaarlutik aningaasat isertissimasagut. Peqataanissamut soqutiginninneq maannamut qanoq ippa? Soqutiginninneq annertuvoq aamma neriuppugut massakkut suli annertunerulissasoq uani illermi peqataanitsinni inuit paasillugu suna siunertarinerput soorlu arpatitsiniarnersugut taava soorlu sponsorissarsimanngikkaanni aamma nammineq akiliilaarluni annikitsunnguamik aamma peqataasoqarsinnaavoq. Imaanngilaq 24 timer tamaviaat arpattussaasunngilaq aamma pisuttoqarsinnaavoq aamma ulloqeqqanut arfininngorpat aallartikkutta takkussinnaanngikkunik pingasunut takkussinnaapput taavalu arpallutik taavalu tapiilaarlutik, 24 timer najuinnaavittariaqanngilaatigut. Arpatsitsinerugami arpattut arpaffissaminni najoqqutassanik najoqqutaqassapput ilaa taava Nuummi Uummannamilu taamatut arpaffissat nalunaarsugaappat? Tassa maani Nuummi plan A-qarpugut taava plan B-qarluta aqqutissaq, silarluttajalaaratta, nunakkoortussaagaluaratta taava massakkut imaassinnaavoq plan B atoripput aqqusinikkut arpatsitsilluta kisianni taava aalajangersimasumik Ruutimik aqqutissaqarpugut, taannalu Ruuteq arpareeraanni taava registrerneqartarpoq ataasiaq arpareersimagaa ila taanna kilometeri aalajangersimasoq. Kisianni ima kipparitsiginngilagut taanna maleqqissaarneqassasoq imaappoq arpattut allakkut arpakkusukkuni allakkut arpassinnaavoq, taanna maleqqissaanngikkaluarlugu. Uani aqqut ataaseq aalajangernikuusarpoq peqqutaaneruvoq, naapitaqartuaannarnissaq sivisoorujussuarmik arpallunga kisimiiginnaavillunga nuannerpallaarnaviannginnami taava naapeqattaarnissaq piniarlugu, taamatut ruutimik aalajangersimasumik aalajangiinikuuvugut. Illit nammineq arpanneq misigititaqarfigingaatsiarakku una misigisassaq qanoq issagunarpa? Pikkunartorujussuussaavoq uanga nammineerlunga 80-100 kilometer anguniartussaavakka. Taava nammineerlunga aalajangiunnikuullugu 10.000 kronit tungaanut uanga nammineerlunga katersorniarsarissallugu arpanninni. Arpanninngorpami sapaatiuppat. Arpattartoq arpatsitsisartoq Anton M. Petersen, qujanaq tamaali pulaarsinnaagavit. Ilissilu. Tassa massakkut sammisamut allamut saattussanngoratta. Quiasaarutinik tassa imaluunniit illaruaatinik oqaasertut atussanerparput. Immaqa uani illaruaatinik oqaaseq atorutsigu pitsaanerussaaq illit Facebookimi taanna oqaaseq atorakkit illaruaatiginninneq Paalu. Tassa imaat, taamatut aallartippunga Facebookimi profileqaravit imatut taaguutilik Paalup silarsuaa. Tassa taava imatut paasillugu suliatit tassuuna saqqummersittarpatit. Tikilluarit. Taava inuit aasiit oqaaseq quiasaasartut imaluunniit illaruaatiginnertut tassa taanna immikkoortoq sammissammassuk taamatut aallarniuteqalaarpunga. Apeqqutigilaarlakka iluatsillugu Facebookimi illit profilernissi, uppernerni, nammineq oqaaseq atorpat illaruaatiginninneq. Eqqaamaviuk? Tassa immaqa eqqaamanngilara illaruaatiginninnermut tunngatillugu aallassimanerlunga. Uanga eqqaamavara. Quissuaatiginninneq. Aatsaannguaq takuakku. Okay, okay. Illaruaatiginneq oqaatigivat. Ja. Taava una taamatut aperisariaqarama nalunnginnakku kalaallit qassiliutigisinngortara aana quiasaasartut imaluunniit aana illaruaatiginneq. Illaruaatiginninnerup suna allaassutiginngilaq soorlu tissisaarinermut imaluunniit illarsaarinnermut. Taanna aamma taannartaqarami. Suu. Tassa una immaqa uanga filmi pilersinnialeraangakkit eqqarsaatigisarpara suunukua eqqartukkagut eqqartorneqanngippallaartut. Assersuutigalugu kingulleq filmiliara illoqarfiup qeqqani nikorfasut nuannertunngulaarlugu arlaatigut saqqummersippara. Taava una illaruaatiginninnertaqanngikkaluarluni immaqa kisianni quissuaatiginninnerulaartumik inissisimavoq. Taava. Taava Paalup silarsuaani sumut tunnganerusut saqqummersittarpigit? Tassa taakkua eqqartorneqanngippallaarsorusinnaasutut inissisimasut pulaffiginerusarpakka. Taava filmiliortariaasiup tungaani allaanerulaarput immaqa inuit arlallit nammineerlutik siammartersinnaanngisaat allaaserisinnnaavaat immaqaluunniit inunnik allanut toqqaannartumik oqaatigisinnaanngisaat immaqa tassuuna takusassiarisarpakka. Paalu, assersuutigalugu ilanngutassiami erniinnaq takusassaqaratta. Aap. Tassa takusassiami tassani akikimut aningaasanik aallertutit. Aap. Tassa ilanngutassiami taanna takujumaarparput. Aap. Immaqa apeqqutigereeraanni ilanngutassiami tassa sunaana takutikkusukkit? Tassa immaqa kulturitsinniinngikkaluarluni kisianni kulturitsinniilluni una unnuk aningaasarsiorfiup nalaani oorinik aallertarneq. Arlaatigut immaqa illoqarfeqatitsinni takussaanngikkaluarpalluunniit maani takussaanera, unnukkut inuuneq, unnuaannakkut inuuneq, ila pisiniarfiit matulernerani aningaasanik aallertarput. Aap. Soorunami arlaatigut. Atuiffissaminnik aallertarsimassapput. Kisianni immaqa inuiaqaterpassuit immaqa naluaat taamatut pisoqartartoq. Taava immaqa nuannertunnguularlugu tassani immiunnikuuara. Atagu Paalup eqqartugaa Paalup silarsuaatigut videokkut takulaartigu. Ja. Pam, pam, param, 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 papam, pam, pam. Ukioq 2022 natsiunnaamik pissartanngorniutaareersoq ukioq manna 2023 unammissut nutaaq pilersinneqarpoq. Ukioq manna social mediami qinnuiluallaqqinneqqusaanneq unammissutigineqassaaq. Qinnuiluallaqqinnerpaaq 2023 poorskip nalaani suaarutigineqassaaq tassanilu pissartanngortoq pinnatassaqassalluni. Unammeqataanermi peqataaniaruit nalunaarit mailikkut paalu1987willumsen@gmail.com. Tusarfiginissat qilanaaraarput. Aappanniit feesteqqusaanngilit namminerlu feestiinnaavilluni. Taava uagutsinnut saaffiginnigit ikiussavatsigit. Feesternissamut eqqartuussivik pilersinnikuuarput aappariinnermi feestertarnermik naligiissitaanermik pilersitsisartoq. Eqqartuussinermi aappariit tamarmik immikkut illassuisoqartarput. Eqqartuussinerlu dommerimit aalajangerneqartarpoq naligiissitaanermi aappariinnermi feestertoqartarnersoq. Tallimanngorpat feesternissamut periarfissagissaarniaruit ullumi attavigisigut silarsuaq kisimi @naalagaavoq.gl. Inuuninni silamiinnissat pingaartitaraajuk. Taava pisiniarfiup eqqaani tuniniaasunngorit inuunivillu sinnera silamiinneq inuuniutigilerlugu. Qinnuteqaasiornissat pisariaqanngilaq, silami takuss. Soorlu Ane Sofiannguaq periarfissinneqarsinnaaguni una 60 minutsiluunniit isersimaffigalugu immaqaluunniit 50 minutsi. Takuat, Paalup silarsua takusaqarfigaarput. Tassa taava immiussisarsimasutit takusinnaavara, immiussinialeraangat qanoq isumassarsiortarpit? Isumassarsigaangama sumiluunniusinnaasarpoq taava una aamma isumassarsiuut ilaannikkooriarlutik puigorsinnaasaqatigit taava puiunnginneranni allattuivissuara atorniarsarisarpara mobiilii paarigukku mobiilinik allassinnaavakka. Kisianni computeri ulluinnarni nassatarigakku. Taava aamma isumassarsigaangama aamma computerinik allattueriaannaasarpunga. Taava taamaalillunga piffissanikkaangama immiussisinnaasarpunga. Malinnaasut qisuariaataat qanoq ittuunerusarpat? Tassa amerlanertigut illartoq. Tassa immaqa aamma taanna siunertaavoq, illartut. Naluara illartarnersut kisianni illartulisarput. Tassa aamma inuiaqatigiit qanoq inissisimanerput. Tassuuna ersersiinnartarpaat. Tassa sammisartakkat taamaattoq ila eqaarsaarnartartaqartarami ingerlaannaq quianarneq quianannginneq taannartaqartarami. Suu. Saqqummiuttakkatit inunnit ilisarnarsinnaasut ilaatigut, qulequttat oqimaakkaluartut mumillugit, ila quianartunngortittarpatit. Taama oqarsinnaavugut. Aap. Ja. Assersuusioriarit. Tassa ukua soorunami sianigisarpakka suut oqaatsit atussanerlugit. Taava aamma atornaveersaartakkakka amerlasarput. Soorlu assersuutigalugu eqqussiiffissatsialak ila suna eqqunneqarnersoq eqqaanut ajorpara kisianni sammisaq tamatta nalunngereerparput suunersoq. Eqqartorsuuminaassinnaasut pulaffiginerusarpakka, paquminangajassinnaasut immaqa taamatut. Aap. Ila inuit aamma imatut ileqqoqaratta paquminarpata taava qujassuaatigineqassanngillat illaruaatigilerinia. Tamakkuliarineqassanngillat. Kisianni illit killissamik qaangiullutit tamakku quianartunngortinniartarpatit. Tamakkua videoliat imminut, inunnut qanoq paasineqarnissaat qanoq anguniartarpiuk? Tassami ila paatsoortoqarsinnaammat. Suu. Tassa. Paasinartunngortinnissaa. Aap. Tassa paatsoorneqartarpunga soorunami ilaannikkut. Ukua suliarigaangakkit pimoorusserpasillunga immiussisarama tassami. Filmiliumut oqalussinnaavunga pimoorusserpasillunga kisianni aamma nalunngikkaluarlugu taanna siunertaanngitsoq. Kisianni paatsoorneqarluni politiinut tunniunneqarlunga kamaffigineqalaarlunga pisoqariataartarpoq kisianni aamma immaqa siullermeerlutik immaqa takunnittut immaqa allat videot takugaangamik immaqa taava paasilertarpaat okay paalu ja. Qujassuaatiginnippasippoq. Neriuppunga taama paasisaraat. Aap. Tassa nunani allani qujassuaatiginneq taama pineqartaramik. Suu. Paatsoorneqarlutik politiinut tunniussavakkit unatassavakkit. Suu. Taama periuseqarpassuaqartarami ilaa. Suu. Suu. Taava videoliaatit inunnut qanoq tassa takuneqarsimagaangami qanoq qisuariarfik oqaatigereerparput, ilaa ajuallattartut. Suu. Tassa taakkuuneruppat? Illartoqartarpa? Naluara illartoqartarnersoq kisianni illartulinnut tassami inissiisarput. Kisianni aamma inuit ingerlateqqittarpaat. Aap. Suliakka nammineq siammartereqqillutik pisarpaat immaqa naluara isumaqataanersut immaqaluunniit allatut isumaqarnersut. Kisianni tassa amerlanerpaartaa immaqa saqqummiuttakkakka siammarterneqaqqittarput. Ja. Ja. Aap. Tassa inuusuttunnguugavit, siunissaqaravit, ineriartortissinnaasavit takusinnaasutut tusaasinnaavara. Nå. Inuit 5500 missaatut malittarivaatsit. Nå. Aamma siunissami 2020-inngornissaa qamuuniillu kissaatigikkuuttarlugu oqaatigiinnarpoq massakkut. Tassa kikkuunerusarpat ilinnut malinnaasut nalunngiliuk? Tassa malinnaasut aallaavigalugu Facebook aamma kikkut malinnaanersut takuneqarsinnaasarami. Taava ukua ukioqatigiiaat inuusukannernerusut. Soorunami ilittulli utoqqasaangajattut aamma malinnaasoqarpunga kisianni amerlanerpaartaajupput taakkua ukioqatigiiaat 18-ininngaanniit 34 tungaanut. Taakkua amerlanerpaajupput, angutit arnallu affangajaqqapput. Tassa saqqummeqqaarama angutit amerlanerunikuupput. Maani taakkuunerusarunarput. Maani nuannarinninnerusinnaasut. Kisianni massakkumut takusinnaavakka affaa affaasut. 50-50. Tassa taava aamma pilersaarusiaqarpa arlaannik? Ja, uku pilersaarutit eqqarsaatigissagaanni ukiut atuarfiussat aallarteqqammammi, ilinniartitsisuugama, taava ukiut atuarfiussat aallarteqqammernerat aamma ulapaarfiunerpaasarami. Taava ukua filmiliakka unikaallaqqapput, siullermik saqqummersitsisarnikuuvunga sapaatip akunnerani marloriarlunga cirka. Massakkut immaqa qaammat ataasiluani marloriarlunga saqqummersitsinikuuvunga. Taava kisianni suliassaqarpunga, suliaqarpunga, isumaqatigiissuteqarpunga, tassa annertunerulaartumik, immaqa aamma itinerulaartumik eqqartuiffiusinnaasumik. Paalu Willumsen, qujanaq maanga illit pulaartuusinnaagavit. Yes. Unnussiorluarniarnalu. Qujanaq. Unnuk manna Illeq tamaanga killeqarpoq. Isiginnaartunullu qujavugut. Illeq tulliani aallakaatissaaq marlunngornermi septembarip ulluisa aqqaneq-aappaanni. Unnussiorluarisi. Ja, qujan.